wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah, Rabbuna sami', Rabbunal basir. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyir an-nadhir. Allahumma fasalli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinil munir wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil akhir. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Syekh Ahmad Ad-Dardir fi riwayatihi min qissatil Isra wal Mi'raj Habibina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bainaman nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam fil hijri indal baiti mudtaji'an baina rajulain id atahu Jibrilu wa Mikailu wa ma'ahuma malakun akhar fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzama fastalqauhu ala dhahrihi fatawallahu minhum Jibril. Wa fi riwayatin furija saqfu baiti fanazala Jibril fasyaqqa min thugrati nahrihi ila asfali batnih. Tsumma qala Jibrilu li Mikaila, "I'tini bi tistin min ma'i Zamzama kaima utahhiru qalbah wa usyarrihu sadrah." Faghasalahu tsalasa marrat, fastakhraja qalbah wa naza'a ma kana bihi min adza. Ar-riwayata min qissatil Isra wal Mi'raj Habibina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah peringatan Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi besar Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahimakumullah wa hafizakumullah. Pertama-tama kita sampaikan terima kasih yang tak terbatas kepada Sahibul Bait yang telah memberikan kita undangan untuk bersama-sama berhadir memperingati peristiwa agung, yaitu yang terjadi atas Nabi kita yang agung, junjungan kita Nabi besar Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini pertanda kita pun adalah termasuk golongan hamba-hamba Allah yang agung. Karena tidak akan bisa mengagungkan sesuatu yang agung tanpa hamba itu menjadi agung di mata Allah. Ini sudah peraturan. Kalau orang itu kada agung, lain agung sarun bubuhan pewayangan tuh, lain lah ini. Artinya kalau orang itu kada mulia, akses untuk memuliakan orang mulia itu tidak akan pernah bisa. Namun satu hal, mudah-mudahan kita berhadir, berkumpul seperti ini, memperingati peristiwa agung ini, kita semua mendapatkan keagungan dunia dan akhirat. Perlu pian catat, mungkin pian ini selama ini bertahun-tahun, berbulan-bulan sering mengikuti peringatan Mi'raj, sering mengikuti peringatan Isra Mi'raj, namun belum sampai ke telinga pian, belum sampai ke dalam hati pian yang paling dalam, ada sesuatu yang menarik, ada sesuatu yang membahagiakan kita. Mungkin ini belum tersampaikan lawan kita berataan, atau mungkin tersampaikan piannya nang kada datang, atau mungkin tersampaikan piannya kada mendangar. Apa di antaranya? Ketika Nabi ini sampai di langit ketujuh. Di langit ketujuh itulah Baitul Ma'mur, tempat tawafnya, tempat ibadahnya semua malaikat. Di langit ketujuh. Nah, Baitul Ma'mur ini setiap hari dalam satu riwayat, ini malaikat ini 70.000 masuk ke dalamnya dan tidak pernah keluar sampai hari kiamat. Kayapa luasnya Baitul Ma'mur itu. Masuk 70.000, saban hari kada ada terlihat keluar. Masuk pulang isuk 70.000, ibadah di dalamnya ini. Amun kita kan masuk ke dalam masjid, kada keluar, sekalinya guring. Lain ini. Nah, Baitul Ma'mur ini bapintangan lawan Ka'bah Baitullah nang di Makkah, tempat umat manusia yang beriman kepada Allah dan Rasulnya beribadah. Ada 70.000 malaikat nang masuk di dalam Baitul Ma'mur setiap hari dan tidak keluar. Kayapa luasnya? Nah, bapintangan, andai kata dalam satu riwayat nih Baitul Ma'mur, ini Ka'bah, diguguri batu, ini nah mulai Baitul Ma'mur pas ke atas Ka'bah gugur. Jadi posisinya ini rata lawan Baitul Ma'mur. Nah, kalau di bumi ada manusia yang tawaf, di atas langit ketujuh ada malaikat yang bertawaf dan beribadah kepada Allah. Nah, di situlah Nabi Ibrahim duduk. Ketika Nabi Mi'raj, di langit ketujuh ini Nabi Ibrahim betamuan lawan Nabi. Ini ringkas kata aja, karena sudah jam 10.30. Ujar Nabi Ibrahim ketika berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Aqri ummataka minniyas salam." Sampaikan, wahai Rasulullah, kepada umat engkau dari aku salam. Berarti semua kita yang bernama umat Nabi Muhammad dapat salam Nabi Ibrahim alaihissalam. Ayo pian ini. Dan Nabi kada mungkin kada menyampaikan. Karena dalam Maulid Al-Habsyi dijelaskan, "Wa addal amanah." Nabi pasti menunaikan amanah. Dan Nabi ini bersifat satu, sidik, dua, tablig, tiga, amanah, ampat, fatanah. Berarti setiap kita umat Nabi Muhammad ini didatangi oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan salam bapak agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini poin nang membuat kita ini berbahagia dan berbangga. Mari kita jawab kembali salam Nabi Ibrahim yang diantarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kita umatnya dengan ucapan sama-sama, "Alaika wa alaihi salam." Nah, makanan aja kita ini. Uma, ini nang kita banggakan nih. Datang kaina kita ka kubur, jangan macam-macam Mungkar Nangkir ai. Napa jar Mungkar Nangkir? Aku ni dapat salam Nabi Ibrahim. Malih jar Mungkar. Malih jar Nakir. Dan ini kada akan bisa didustakan. Ayo pian. Nah, ini gin mi'ratan kita bekitab. Nah, tinggal lagi salam Nabi Ibrahim ini kita jaga. Makanya ujar Nabi, urang Islam itu, "Man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi." Orang nang dapat salam Nabi Ibrahim ini, nang menjadi urang muslim ini adalah orang nang menjaga lisannya dari menyakiti orang lain, yang menjaga perbuatannya dari menyakiti orang lain. Ini pang nang kita kawal sampai ke mati. Nah, makanya Nabi kita Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ini memberi pelajaran kepada ini umat tentang apa? tentang kebersihan hati. Kan Nabi ini sebelum berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sampai ke mustawan, sampai berjumpa Allah, bila kaifin, bila hulul, bila macam-macam. Itu karena nabinya di situ, bukan karena Allahnya ada di situ. Nabinya nang bertempat di situ. Kalau Allah kada bertempat, kalau Allah kada kawa bisa ditangkap oleh panca indera. Dibersihakan hati. Karena kita manusia ini memang hebat dari malaikat. Kapan hebatnya dari malaikat? Bila kita kawa mengendalikan nafsu. Karena malaikat itu cuma baakal, nafsunya kadada. Makanya ketika ujar Tuhan, "Wahai malaikat, ikam kuciptakan ruku ila yaumil qiyamah." Karena akalnya menangkap perintah Allah pasti terbaik. Dia ruku, kadada lagi pikiran nang lain sampai hari kiamat. Nah, kita diperintahkan jua, "Warka'u ma'ar raki'in, aqimus shalah, wa atuz zakah, warka'u ma'ar raki'in." Utak menangkap haja, akal menangkap haja, nafsu kita jua bermain. Ma sambahyang lih, ma bejakat lih. Bah, kaina gin dahulu, isuk kada haja lagi sambahyang, maunjun ni belum tantu isuk, harinya panas. Nah, kada sambahyang, nafsu itu. Nah, kalau nafsu haja kadada akal, binatang. Binatang kadada baakalnya, banafsu iya. Nah, manusia ini bisa kalau nafsunya haja nang dikatangahakannya, akal dikabalakangakannya, maka inya akan menjadi binatang, bahkan lebih jahat dari binatang. Binatang adalah nang makan aspal. Nusia sanggup makan aspal. Kucing adalah makan samin. Ada. Nusia bisa haja makan samin gang 50 sak diuntalnya. Kenapa? Karena manusia ini bilanya akalnya taka belakang, nah, nafsunya taka muka, jadi binatang. Tetapi ketika nafsunya taka belakang, akalnya taka muka, dia lebih hebat dari malaikat. Makanya kita disuruh ruku. Nah, ruku supaya utak kita, supaya parut kita wadah nafsu sejajar. Ruku nih. Nah, kada boleh ini terlalu tatuntang. Nang di parut kaina datang ke akal. Kada boleh jua terlalu tanaik. Akal aja kaina nang jalan, nafsu kadada lagi, bamatian pulang, rata. Nang kita baca subhana rabbiyal azim bihamdi. Coba kita bayangakan, kita nusia ini memiliki ampat unsur. Satu unsur api. Apa api ini? Panas. Coba amun pian sarik, panas kada? Ma, panasnya. Ada dapur di dalam awak pian? Ada kumpur ah? Kada ada kumpurnya, kada ada dapurnya, tapi baya sarik. Nang bini sarik lawan nang laki, nang laki sarik lawan nang bini, panas awak badudua. Bakukuciakan padahal bahahadapan. Kanapa jadi bakukuciakan padahal bahahadapan? Karena hatinya sudah jauh. Orang nang saling marah memarahi, hatinya jauh sehingga dia berteriak harus berbicara. Berbeda lawan orang nang basasayangan. Parak. I love you. Kenapa jadi gimit bapandir? Karena hatinya saling berdekatan. Panas awak. Oh, panas. Memperangat ujar nang bini, dasar jua nang ini timpakul. Ujar nang laki, ikam timpakul jua. Ujar nang bini, abah kam, abahnya timpakul. Ujar nang laki, ikam umanya ai, abah kam timpakul, abahnya jua. Sama pada basasambatan timpakul. Kenapa? Unsur api memang ada di dalam diri manusia. Satu ketika kita basalaman lawan tuan guru, Bulangnya ganal, tasbihnya ganal, tungkatnya ganal, gamisnya ganal. Uma bai basalaman, dingin mangalir di tubuh kita. Sejuk rasanya. Ini karena ada unsur air di dalam tubuh kita. Nah, iya nang kababanyakan banyu tuh, iya nang dingin, lawan bini dingin, makan dingin. Nah, ini kabanyakan ini, kabanyakan banyu. Nah, saruan bami'ratan dingin, makan nasi dingin. Nah, ini karena unsur air. Ada unsur lagi nang lain, tanah. Nah, napa tanah ini? Apa haja lawan kita ni kalunya cucuk kawa ditanami. Ada guru nang kada baik tapi cucuk lawan inya, ditanami gurunya nang kada baik, tumbuh di situ. Makanya hati-hati kita ini. Makanya ujar Nabi Ibrahim, "Wahai Rasulullah, padahakan lawan umat pian, karena tuh lihati, karena Nabi Ibrahim ini duduk di atas singgasana berhadapan dengan pintu surga yang terbuka di langit ketujuh." Tuh nah Rasulullah ai, padahakan lawan umat pian, tanahnya surga itu subur dan luas. Lalu ujar Nabi, "Apa tanamannya di surga ngitu?" Ujar Nabi Ibrahim, satu riwayat, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Satu riwayat, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Jangan kita ini malas untuk membaca ini, karena ini adalah kebun kita di dalam surga. Nah, jadi baca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, tumbuh kaina rapun durian. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim, tumbuh pampakin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim, tumbuh lahung. Itu ada buah lahung. Pian ini lahung ka situ haja. Ya kabanyakan baguru lawan nang carubu pian nih. Jadi utak carubu tarus jua. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim, tumbuh tarap. Ma aku katuju banar makan waluh. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim, tumbuh waluh. Pokoknya bacaan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, ujar Nabi Ibrahim, kebun di dalam surga dan pasti tumbuh. Nah, jadi ada unsur api, ada unsur air, ada unsur tanah, ada unsur angin. Ampat hal ini ada dalam tubuh kita. Makanya kita ini, amunnya sudah ini kanapsuan, oh, mana kaya angin. Amun sudah kanapsuan kita ni nang kaya angin. Senyap haja. Bakantut sidin kalinya. Unsur angin. Nah, ini barataan perlu disterilkan. Karena kita ini paling lengkap penciptaan. Kenapa? Karena kita menjadi khalifah di muka bumi ini. Makanya ujar Quran, "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Kita manusia. Kita lebih hebat dari malaikat kalau mampu mengendalikan nafsu, tetapi kita lebih jahat dari binatang kalau kita ini tidak bisa menggunakan akal untuk mengalahkan nafsu. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, nafsu ini macam-macam. Satu, ada nafsu bahimiyah ngarannya. Nafsu bahimiyah, nafsu binatang ternak. Apa nafsu binatang ternak ini ya? Pikiran makan. Nah, ini nafsu nih kebanyakan nih. Makan aja. Kita mi'ratan jar orang saruan, makanannya apa? Jar, nah, ini bubuhan bahimiyah nih, nenek. Nah. Bilanya sudah kada bamakanan, kada bagairah. Bila sudah bamakanan, bagairah, ini nafsu bahimiyah. Dan ini wajar. Tetapi kadudukan kita di mata Allah kada berbeda lawan hayam. Hayam itu asal diberi makanan haja inya, kada betah kada datang. Ada nang dikakaramputi, kurr, Kasur aja. Di dalamnya kadada karak kada jua, datang kijik-kijik hayam. Ditangkap turangan. Jadi hayam ini kita sebagai manusia, alhamdulillah kada jadi hayam. Coba jakanya jadi hayam, urang pangantinan hayam mati. Raminya urang pangantinan saurang mati. Ini hayam. Mbah itu pulang urang mati, umpat jua saurang mati. Ini hayam, Allah karim. Maka hayam nang ini itu pang tadi. Nah, tapi antiknya hayam, pulang hayam nih antiknya, tahu banarnya bila parak magrib, bulikan ka kandang. Hayam, tahu banarnya. Nusia. Allah. Parak magrib masih mengait umpan aja lagi. Hungangnya nusia nih nah. Jam berapa dah nih? Ini amplopnya ya kada bertambah jua kita nih. Kita nang syukuri hari ini napa yo? Nabi Ibrahim kirim salam lawan kita. Dan liwat lisannya Rasulullah, Masya Allah. Kada mungkin Rasulullah kada menyampaikan lawan kita. Ini paham kita ahli sunnah wal jamaah. Ini aja gin nang kita ikuti nah, cukup kebahagiaan kita dunia dan akhirat. Kada babulang ai ulun. Mudahan dapat rahmat Allah. Bulik hayam lih, bila parak magrib bulik inya. Nah, nang ada makanan kah? Nah, makanya kita nih mengendalikan nafsu bahimiyah kaya hayam ini ada caranya. Liwat apa? Pintangan puasa Ramadan. Lihati, bilanya parak magrib puasa Ramadan tuh, ya banar kaya hayam. Bulikan berataan. Lilingukan, assalamualaikum, kada kawa lagi naik ke rumah. Handak makan. Ibadah nang paling tepat di Kalimantan Selatan ini dilakukan oleh umat Nabi Muhammad adalah ibadah buka puasa Ramadan. Oh ma, itu bilang mampas tuh pang beribadah puasa Ramadan ini bukanya. Nang lain pada itu hambar kuluman. Pintangan itu barang tepat waktu kita. Nya urusan nafsu bahimiyah di situ. Bulikan kaina. Nah, hayam ngini pulang. Ini hayam lah kehebatannya. Walaupun kaina inya kaluar beisukan nang dicariinya bibinian. Nafsu bahimiyah kaitu. Jadi bilanya hudah tuhuk istirahat, hudah tuhuk guring, hudah tuhuk damai. Nah, lalu mencari bibinian kada tahu di umanya nih. Hantupnya tuh pang. Tapi antiknya pulang hayam ngini, hayam ngini kada hakun biar kayapa handaknya inya tangkapakan hayam jagau, lukupakan kada hakun manunggang hayam tu. Nusia kada tahu lalakian dihantupnya jua. Hungang pada hayam kada. Bubuhan lesbian nih tuh. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Nah, iya ini nih ada nusia nang nafsu bahimiyahnya seperti ini. Ada. Ada nih kaya kakalawar nafsu bahimiyahnya. Inya bilanya siang ranai di gulungan kararas pisang, di gulungan daun pisang ranai, kada tatahu. Jaga jadinya bila malam kena mangga biar batulisan jangan diputik, tatap diukangnya. Jambu, nah bila parak magrib tarabangan inya. Nah, tarabangan. Ini binatang bahimiyah nang ada nafsu di dalamnya. Dan ini bisa dimiliki oleh manusia. Banyak jua kalu nih, bilanya siang guring. Bila parak magrib kaluar am tarabangnya. Ngong, ngong, ngong. Jar. Mantis sapida motornya. Kaluar. Ada mangga di gang nang bajuntai pina tuha, "Mintalah," jar. Jar nang kawan di balakang, "Kubariakan haja," jar. Padahal kadada ampunnya jua nang ini, diputiknya. Makannya gin kada bau uyahan, kada tahu arti sakit parutnya. Baukang, ya banar kalalawar. Maka nang ini haram nih. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Bila ada di tubuh kita setitik darah dari nang haram, nang ini kaina nang manyirit kita supaya tabakar ka dalam api neraka. Hati-hati kita nih makan ampun urang. Dibawanya tarus, kecuali kita taubat kepada Allah. Makanya ada kita nih apa tidak luka, nangapakah tahangkup, nangapakah baya guring, tagugur pada ranjang, model disasai Satpol PP, luka batis. Nah, itu cara Allah untuk mengeluarkan darah nang haram di antaranya. Apang kabanyakan makan di urang. Ada binatang ternak ini nang kaya sapi, ada masih ini. Asal ada rumput haja digadukan, manainya. Ada. Nah, ini nafsu bahimiyah. Nah, nang lebih keras lagi nafsunya, nafsu syabuiyah. Apa nafsu syabuiyah? Kalau nafsu bahimiyah, pikirannya kaya apa nyaman makan, kaya apa nyaman guring, kaya apa nyaman babini. Inya kada bapikir nang lain. Iya, nang babuhan nang ada-ada ni nah. Ini nafsu binatang ternak ngarannya ni ta. Nah, ini perlu dikendalikan ini. Karena apa? Karena ini berbahaya. Nah, mabuk-mabukan itu nafsu bahimiyah itu ta. Mabuk-mabukan, bajina itu nafsu bahimiyah masih. Mancuntan itu nafsu bahimiyah masih. Kecil aja ini. Kecil. Nah, nang lebih lagi sadis nafsu ini, nafsu apa? Nafsu sabuiyah, nafsu binatang buas. Napa binatang buas ini ya? Nah, marabuti ampun urang. Oh, ini. Mambawa bukah bini urang. Masih kecil lagi itu. Nang sadis ini napa ya? Mambawa bukah laki urang. 2 bulan deh jar, si anu jar hilang. Mapa jar urang? Mambawa laki urang. Nah, ini kada normal ini, hayam aja kada manunggang. Nah, marabuti ampun urang. Ini hak urang ni nah, waris ini nah ampun dangsanak, tapi karena saurang nafsu sabuiyah, ampun dangsanak ja tu ditutui. Nafsu sabuiyah ini. Maka mamatii nafsu sabuiyah ini berbeda lawan mamatii hayam. Biusnya gin taganal. Nang kayapa harimau, inya handak manguasai keadaan hutan itu ampunnya. Nah, ya ini nih. Handak manguasai wilayah Kalimantan Selatan supaya inya haja nang jadi guru, nang lainnya jangan ada nang jadi gurunya. Itu nafsu harimau. Inya haja nang paling hebat, inya haja nang paling top. Itu nafsu sabuiyah, lebih berbahaya dari nafsu bahimiyah. Kayapa binatang buas itu yo? Satutumat gadab di hati ha pian, satutumat mangaum, satutumat sarik, itu nafsu sabuiyah dah. Satutumat tasinggung, handak mangulu, padahal kawan nang manangkap minjangan ni kawan nang batuhuknya bukah, luncat, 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 dapatnya datang nang kawan nang ini, yatunya marabuti. Nah, lihati kayapa buhaya, binatang buas kalu buhaya tuh. Umanya, nah, maka kada bailat ngintu. Buhaya tu kada bailat. Amunnya sudah kaluar di atas banyu, bukah nang maunjun. Tapi nusia ada mamiliki nafsu buas itu. Kada kaya buhaya lagi bajalan-jalan, iya nang bangaran buhaya darat. Oh, ini. Buhaya darat. Nafsu sabuiyah nih, tamak nafsu sabuiyah nih, pamarah nafsu sabuiyah nih, dendam nafsu sabuiyah nih, handak menguasai nafsu sabuiyah ini. Ini yang perlu kita bersihkan. Ada yang lebih dahsyat dari itu lagi, nafsu syaitaniyah. Apa nafsu syaitaniyah ini? Nafsu nang handak menjerumuskan orang lain, nafsu nang handak merugikan orang lain. Bila datang inya bakungsi, rugi urang. Ini bubuhan setan nih. Kawan baik udah dibawainya menyabu. Mana bilanya sudah ada nafsu syaitaniah, ini mengandung nafsu bahimiyah ada, nafsu sabuiyah ada. Karena inya sudah memiliki nafsu syaitaniah, tujuannya kadada lain, hanya merusak urang lain. Maka syaitan ini bisa jadi tuan gurunya, bisa jadi tukang nasihat, bisa kaya urang arif, bisa kaya urang baik, padahal tujuannya merusak umat manusia. Ini syaitan. Nah, nang terakhir, nafsu rububiyah. Apa nafsu rububiyah? Sombong, handak diakui, handak dihormati, handak dipuji. Bila ada barataan itu, titik, urang tu kada kawa masuk surga ketika inya wafat. Ini nang perlu kita kaji. Di mana nang mendominasi kita ini nah, hidup ini? Kita ini hidup satumatannya. Sebagaimana mi'rajnya Rasulullah, kada saharian samalaman. Ini nang kita kaji. Jangan sampai ini hidup berkembang dalam sikap dan perilaku kita. Bagaimana mematii itu semua? Jalannya adalah tidak lain Rasulullah membawa oleh-oleh, yaitu sambah. Jadi bila urang ini hakun haja sambahyang, insya Allah barataan tu hilang dengan sendirinya. Asal hakun sambahyang. Hilang aja kaina. Kanapa jadi hilang aja kaina? Karena ujar Quran sendiri, "Inna sholata tanha." Nah, amun sudah ini kita sampaikan, sampai sudah ka sambahyang, maka sampailah waktunya kita istirahat. Mudahan dengan mi'ratan ini kita kada lagi maninggal sambahyang. Nah, nini tu nah di halaman tuh, jangan ya kada sambahyang lagi. Sambahyang haja pian, balajar mamasang mukana. Balajar, nyaman kada bailmu mamasang mukana ni pian luput jua. Napa luangnya taka balakang. Bukah cucu dikira cucu pucung. Bujur ini ilmu, makanya imbah dibersihakan hati Nabi itu nah. Ini simbol aja Nabi itu bersih sejak ajali. Lawan kita ini yang diperhatiakan, diisi lawan ilmu, diisi lawan helm, bukan helm nang di sapida motor tu lain. Nah, jangan tapi panyarikan kita ni hidup supaya jangan jadi binatang buas. Tasalah urang sadikit kada papa ai. Jangan panyinggungan. Lihati pian, binatang buas itu panyinggungannya limpat. Limpat panyinggungannya. Kada kawa digatil sadikit haja mamudaratakan ka urang, bagubang. Jawil aja sadikit, tasinggung langsungnya tut dia baapi. Oh, mana dikantuti gubang ini 2 hari 2 malam. Bau pahit. Nah, ini kita ini nah, mudahan dapat rahmatnya Allah. Sambahyang kita diingatakan ketika sambahyang nah, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Di dalamnya ada kasad, ta'arud, ta'yin. Ada niat. Allahu Akbar. Hakikatnya napa? Kita manyarah dalam hidup ini. Ayo Tuhan, aku manyarah aja udah nah. Apa takdir pian pasti nang terbaik lawan ulun. Ulun pakir selama ini hidup kada sing duitan kaya urang. Ulun pakir Rasulullah pahit tarus liur kada kaya urang kawa banyanyaman. Hati ni handak ai nyaman kaya urang. Hati ni handak ai baduit kaya urang. Tapi ulun sudah terima takdir kehidupan pian. Ulun sudah bausaha ka situ kamari. Jadi bus gagalambungan hudah, jadi bus napa lagi anu, bus anu ulatih bisa, jadi bus apa nang anu nang baulaian itu nang jadi gula tuh. Nah, jadi bus gulali udah jua, tatap kada sing duitan. Allahu Akbar. Dasar akbar pian ni Tuhan ai. Ulun kecil. Tenang hidup kita. Sedangkan kita ini hamba akbar, biar aja Tuhan ai ulun di dunia sakit, tapi ulun masih ada harapan di akhirat ulun lebih bahagia dari dunia. Allahu Akbar aja hanyar nih. Nah, akhirnya kita ini sama urang nang kada akbar. Jadi sama papadaannya bererendahan hati, sama papadaannya saling menghargai. Kita dudukan kedudukannya sebagaimana mestinya. Ini kedudukan urang nang beilmu, kita dudukakan sebagai urang berilmu. Jangan disamaakan, mantangan saurang bisa manyair ha, kaya sama kaya urang beilmu. Jauh banar. Nah, kaina muncul pulang nafsu ini nah, bawa kaina sambahyang ingatakan Allahu Akbar. Kecil kita digambarakan amun kita ni naik ka atas bubungan. Nah, kakanakan ni bahalus. Itu pulang kita naik ka pasawat pulang, kakanakan ni hilang. Jangankan kakanakan, Kalimantan Selatan ini haja nah, amun kita makin maninggi naik makin hilang. Jangan Kalimantan Selatan, kita makin maninggi Indonesia ini nah, kada kawa lagi kita manangguh di mana andaknya. Berarti kita ini samunyaan fana pada hakikatnya. Hanya ada satu gerak liwat Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah nih. Kawalah kita batungangak lagi. Nah, ini nang dibawa Nabi ulih-ulihnya. Maka Nabi ini bulang bulik berapa kali? Sambilan. Ini satu simbol bila urang ini sambahyang selalu dalam angka sambilan. Apa makna angka sambilan? Angka hidup nang kada pernah mati. Makanya urang mandi sambilan. Nah, bahasa sambahyang ini, karena sambilan kali dua berapa? Lapan. Lapan tambah satu, sambilan. Sambilan kali tiga, dua, tujuh. Tujuh tambah dua, sambilan. Pokoknya sambilan tarus sama dengannya, kadada nang angka lain kecuali angka sambilan, karena sambilan angka hidup. Tatapi ujar Nabi liwat Nabi Musa, babulik pulang jar Musa, aku haja maisian umat ganal-ganal, kuat-kuat, jagau-jagau, saikung kambing makan saurangan haja umatku ini, jar Nabi Musa. Kada kaya itu pang lah, artinya kuatnya nih. Ya kalu tuh, kada sanggup, padahal pagi lawan sore haja ibadahnya. Apalagi ikam sahari lima kali, Muhammad teh. Babulik pulang ikam. Ujar Nabi, kada, Musa ai aku. Cukup udah ini. Cukup udah. Nah, artinya apa? Artinya orang-orang nang apabila kada manggawi nang lima ini akan menjadi simbol nol dalam hidupnya. Nol adalah bahasanya. Jadi bila urang kada sambahyang, nol. Bini kada sambahyang, nol haraganya. Laki kada sambahyang, nol haraganya. Nol di tengah masyarakat, nol di tengah berbangsa, nol di tengah bernegara, nol di tengah apapun bila orang itu kada sambahyang. Biar banyak duitnya sama dengannya nol. Apalagi kada sing duitan. Jadi bila orang kada sambahyang ini, nol. Tapi Tuhan menyayangi Nabi, ada diutus Tuhan umatnya kaina nang Nabi Musa terperangah mahawai itu. Ada Imam Zainal Abidin, anak Sayyidina Husin Sajjad, samalaman ini 1000 rakaat sembahyang. Nah, datang kaina Nabi lawan Zainal Abidin, "Nah, Musa, nang ikam hawai umatku, ini saban malam 1000 rakaat urangnya nah." Kenapa? Karena Zainal Abidin ini mengerti bahwa sembahyang ini berbicara dengan Allah. Orang yang berbicara dengan Allah asik. Karena dia memahami, kada karasaan samalaman. Napa nang terjadi? 1000 rakaat. Inya sidin kada betarget. Ada kita ni kan sambahyang betarget. Sambahyang tarawih 20 rakaat jar. Nah, supaya sampai target itu ya nang becacapatan. Makmum muak meiringi. Karena betarget. Ma ada lah jar nusia nang sampai 1000 rakaat samalaman, asa kada percaya aku. Percaya haja pian, banyak kakanakan wahini main video game, judi online, mulai imbah isa, bating harapan haja, kada karasaan subuh hari. Ada buhan pian nih, imbah anu baranda, anu apa lah, buka Facebook baranda, buka anu status WA, buka grup, buka samalaman ari mangirim kada, kumantar kada, jadi panuntun haja. Bacacarian nusianya ada di sini. Samalaman ari, apalagi ini, ada Sayyidah Nafisah. Jadi banyak umat Nabi Muhammad ini kena nang membuat Nabi Musa itu terperanjat. Jadi bila kita sembahyang lima waktu, kita baangka. Ketika kita baangka, maka samunyaan jadi barakat. Mudahan kita kabul hajat berataan. Ini kurang 5 menit jam 11. Nah, ulun atas nama pribadi, atas nama pribadi, sekali lagi atas nama pribadi, dalam peringatan Isra Mi'raj Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang lebih baik lagi, bisa mengendalikan nafsu bahimiyah, bisa mengendalikan nafsu sabu'iyah, bisa mengendalikan nafsu syaitaniyah, bisa mengendalikan nafsu rububiyah. Dengan pengendalian empat hal ini di dalam unsur tanah, unsur api, unsur angin, dan unsur air, maka kita menjadi nafsu mutmainnah. Ketika kita sudah mencapai nafsu mutmainnah, kita pulang ke hadirat Allah akan dipanggil, bukan dicabut. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Bagaimana sifat orang nang nafsu mutmainnah ini? Adalah yang ketenangannya itu hanya jikir kepada Allah. Ketenangannya bukan duit, ketenangannya bukan pujian, ketenangannya bukan kedudukan, tapi ketenangannya adalah zikir kepada Allah. Makanya di dalam kitab Dardir ini ada seorang laki-laki kena jauh di atas langit, jauh di atas mustawan. Selangkah lagi Nabi berjumpa Allah. Di situ Nabi melihat seorang laki-laki mughayyabun binuril aras, timbul tenggelam dalam cahayanya arasnya Allah. Apa yang laki-laki ini lakukan? Ditanyakan Jibril alaihissalam. Nah, ini kada kita bicarakan pada pertemuan kali ini. Yang penting kita adalah kendalikanlah empat hal ini. Mudahan dengan peringatan Mi'raj ini, dengan salam Nabi Ibrahim kepada kita yang telah sampai ini dan sudah kita jawab, alaika wa alaihi salam, kepada engkau wahai Rasulullah, kepada Nabi Ibrahim juga kembali salam itu. Insya Allah kita semua dapat barakah dan rahmat Allah. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.